Yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na nyi hkawˇ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ ve kaꞈ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve leh, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve chi lehˬ, sehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ lehˬ, yaˇ nehˬ แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve 16 hk'awꞈ taˍ leh 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ ceh tiˉ chi teˇ pawˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve hk'a peu-eˬ nyiˇ laˬ suhˍ sehˉ g'aˇ hk'e cawˬ taˍ ve law ceˇ. Hk'e k'o, hpu teˇ diˬ hpu to te piˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, เงินดิจิทัลวอลเล็ต te leh แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo yehˇ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ pa yehˇ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, tzuhˬ shuˉ teˇ hpaˍ awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ law k'o, pa caˇ pa yehˇ maˇ g'a ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, โทรศัพท์มือถือ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a ceˇ. Liꞈ hiˉ hpuˇ, iˉ kaˆ hpuˇ, aˬ miˍ hpuˇ, naˍ maˇ hpuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ vuiˬ keu maˇ g'a, pa keu maˇ g'a ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a ve lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ceˇ. Aˬ ma te leh, yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ taˍ leh 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve chi teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ ve le k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ law k'o le เทคโนโลยี hpawˇ yehˇ ve hpawˇ cheuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ hpaˍ keu piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ lawˇ nyi leh yehˇ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ taˉ htaˇ le, ngaˬ hui a shaꞈ 21 hk'awꞈ taˍ leh 59 hk'awꞈ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw peuˬ taˉ leh le, ngaˬ hui a shaꞈ 21 hk'awꞈ taˍ leh 59 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, awˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ k'awꞈ te leh piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh, awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ yanˇ awˬ yanˇ law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o kaꞈ le, เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh leh ธนาคาร a cuˇ yaꞈ รัฐบาล caˉ daꞈ taˍ ve ธอส. ธกส. ธนาคารออมสิน leh le ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย และไปรษณีย์ไทย te leh kaꞈ le องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อบต. เทศบาล teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ htaˆ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ kaˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ gu hehˇ leh law taˍ cawˇ ve teˇ moˍ lehˬ, yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ taˍ leh 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve sehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ chi teˇ moˍ ceh tiˉ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, awˬ yanˇ awˬ yanˇ law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le แอปพลิเคชันทางรัฐ hpawˇ kaꞈ gu ve te ve peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, maˇ maw maw law k'o, yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ taˍ leh 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ hpaˍ keu piˇ leh yehˇ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ htaˆ taˍ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ chaw le sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ ceˇ. Le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a law na taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve law k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.